¿Ah? ¡Gracias! Algo me está haciendo estornudar. Me pregunto, ¿por qué las personas estornudan? Sí, es hora de encontrar la nariz más cercana y ver qué pasa dentro. Necesitaré cohetes propulsores, un brazo gancho y patas de araña. Cohetes propulsores, brazo gancho, patas de araña, confirmados. Activar estación Blippi. ¡Hora de encogerse! El Blippi móvil está listo para la aventura. ¡Woohoo! ¡Entrando a la nariz! ¡Es como una cueva! ¡Hola! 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 Yo soy Blippi. ¿Tú quién eres? Mi nombre es Petunia y soy un fragmento de polen. Puede que sea pequeña, pero puedo hacer que grandes cosas sucedan. ¿Por ejemplo, un estornudo? ¡Es correcto! Cuando estoy cerca de las personas, las molesto. Y sobre todo me gusta molestar narices. ¡Ven, baila conmigo! No te preocupes, es una nariz, no te morderá. Además, es divertido. ¿Y esto hace que alguien estornude? ¡Es solo el comienzo! ¡Se acerca una inhalación! ¡Cuidado! Eso no estuvo tan mal. Parece que estamos en una jungla. ¡Todos estos son bellos! Están aquí para guardar al polen como yo. Y también ayudan a que cosas como partículas de polvo no entren a tu nariz, pues no funcionará. ¡Es divertido ser irritante! ¿Esto provocará un estornudo? ¡Eso espero! ¡Ahora un pañuelo viene por nosotros! ¡Corre! ¡De acuerdo! ¡Ahora sí molestaremos a esta nariz! ¡Más cosquillas! ¿Habrá un estornudo? ¡Así es! ¡Na, na, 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 na! ¡Ay, no! ¡Mocos! ¡Lo logramos! ¡Sí! Y tengo la respuesta a mi pregunta. ¿Por qué las personas estornudan? Las personas estornudan cuando cosas pequeñas como el polen entran en la nariz y la irritan. ¡Sube la respuesta, Divo! ¡Muy bien! ¡Nos vemos, Blippi! ¡Hasta luego, Petunia! ¡Hoy hace mucho calor! Pero mi paleta de hielo se está derritiendo en mi mano. Me pregunto, ¿por qué la paleta de hielo se deshace en mi mano? ¿Qué dijiste, Taps? ¿Que vaya al camión de helados y le pregunte a un experto? ¡Esa es una grandiosa idea! Voy a necesitar alas, el brazo excavador y patas de pato. Alas, brazo excavador, patas de pato, confirmadas. Activar estación Blippi. El Blippi móvil está listo para la aventura. Vayamos a averiguar por qué mi paleta de hielo se derrite en mi mano. ¡Es hora de encogernos! ¡Woohoo! ¡Estoy en el camión de helados! Hola, bienvenidos a mi vecindario. Yo soy Sherry Pop. Me alegra que hayan venido. Hola, Sherry. Yo soy Blippi. Me estaba preguntando por qué mi paleta de hielo siempre se derrite en mi mano. Sé la respuesta, pero primero tengamos algo de diversión helada. ¡De acuerdo! ¡Woohoo! ¡Estamos patinando en helado! Nos resbalamos en chispas. ¡Y buceamos en chocolate! ¡Sherry! ¿Te estás derritiendo? Sí, me estoy derritiendo porque estoy muy caliente. Me iré a enfriar en el congelador. Estaré bien en un segundo. Ay, hielo frío. ¿Cómo va todo, Sherry? Es una brisa helada. ¡Ya estoy lista! ¡Uy! ¡Vaya! Parece que ahí hace mucho frío. Sí, es bueno estar frío cuando eres un postre helado como yo.
Mi temperatura ideal es de 32 grados Fahrenheit, 0 grados Celsius. Si me mantengo fresca, entonces no me derretiré. Es bueno saberlo. Ya entendí, eres como mi paleta de hielo. Cuando estaba fuera del congelador y en el calor del Blippi móvil, se derritió en mí. Quizá tu paleta de hielo debió haber venido a visitarnos. Tienes razón. Eso significa que tenemos la respuesta a mi pregunta. ¿Por qué la paleta de hielo se derrite en mi mano? Es porque las paletas se derriten si están en un lugar caliente. Por eso las mantenemos en el congelador. ¡Sube la respuesta, Tabs! Cherry, gracias por una aventura completamente deliciosa. ¡Fue maravillosa! ¡Mantente frío, Blippi! ¡Nos vemos! Halloween es de lo mejor, Tabs. Me encanta ir a pedir dulces. ¡Oye, mira! ¡Una casa embrujada! ¡Wow! ¡Mira todas esas decoraciones! ¡Qué increíble! Tienes razón, Tabs. Puede que haya dulces en esa casa. Me pregunto, ¿qué hay dentro de una casa embrujada? Vayamos a averiguarlo. ¿Lista, Tabs? ¡Tabs! Será mejor que entre a la casa embrujada y encuentre a Tabs. Esto será divertido. ¡Hola! Yo soy Blippi. Estoy buscando a mi amiga Tabs. ¿La has visto? Hola, Blippi. Soy el señor Calabaza. ¿Eso fue un fantasma? Tal vez. Sí. No he visto a Tabs, pero puedes buscarla en esta casa llena de diversión mágica y espeluznante. ¡Genial! Quizás mi amigo Huesos vea a Tabs. Él está en el sótano. Yo empezaría bajando las escaleras. ¡De acuerdo! ¡Oh! ¡Uy! ¡Se convirtió en una resbaladilla! ¿Señor Calabaza? ¿Tabs? ¡Hola! ¡Wow! ¡Lo siento! No te preocupes. Le pasa todo el tiempo a Huesos. Tal vez él vio a Tabs. Será mejor que lo barra. Yo no haría eso si fuera tú. ¡Wow! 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 ¡Uy! Perdón otra vez, Huesos. ¡Wow! Tal vez ese fantasma volador sepa dónde está Tabs. ¡Sigámoslo! ¡Hola, bruja! ¡Adiós, bruja! Bueno, supongo que este es un callejón sin salida. Me pregunto, ¿a dónde se fueron todos? ¡Ajá! ¡Increíble! ¡Una pared que gira! ¡Wow! ¡Felicidades, Blippi! Llegaste hasta el final de mi casa embrujada. Los trucos se acabaron, pero es hora de los dulces. Pero espere, aún no he encontrado a Tabs. ¿Tabs? ¿Todo este tiempo tú eras el fantasma? Bueno, ahora tengo la respuesta a mi pregunta. ¿Qué hay dentro de una casa embrujada? Diversión, esqueletos espeluznantes, telarañas, una calabaza hablante, arañas, una bruja y un fantasma flotante de Tabs. ¡Sube la respuesta, Tabs! Gracias por dejarnos divertirnos en su casa, señor Calabaza. ¡Feliz Halloween! ¡Feliz Halloween! ¡Oigan! ¡Es un camión de basura! Puedo verlo y también olerlo. ¡Wow, Tabs! Incluso tú crees que es oloroso. Y eres un robot. Espera, ¿de dónde proviene ese sonido? ¡Oh! ¡Moscas! Oye, estas moscas acaban de volar al camión de la basura. Me pregunto, ¿por qué las moscas aman la basura? Buena idea, Tabs. Podemos ir al camión de la basura para encontrar la respuesta. Necesitaré alas. Alas confirmadas. Activar estación Blippi. El Blippi móvil está listo para la aventura. Vayamos a averiguar por qué las moscas aman la basura. ¡Hora de encogernos! Contén la respiración, Tabs. ¡Vamos a entrar! Estoy dentro del camión de la basura. ¡Bienvenidos! Soy Horace la Mosca. Parece que esta es tu primera vez aquí, Hola, Horace. Yo soy Blippi. Esta es mi primera visita al camión de la basura. Es algo oloroso, ¿no?
No lo es para mí, me encantan los olores. Sígueme, te mostraré el camión. Este es como mi parque de juegos. Upsi, lamento eso. Oye, Horace, ¿por qué las moscas aman la basura? Porque es deliciosa y la basura me hace volar. Tenemos frijoles apestosos, queso mohoso, cajas de pizza grasosa e incluso una papilla misteriosa. Perdón, deben haber sido los frijoles. Puedo llevarte al jardín más cercano o restaurante de moscas. ¡Horace! ¿Dónde estás? ¡Todo está saliendo de basuradilla! ¿Eso es pastel? Ay, no, eso no es pastel. Aún así está bueno. Debo correr a comerme toda la basura. Ahora Horace tiene más energía. ¡Ajá! Creo que tengo la respuesta al por qué a las moscas les gusta la basura. Es porque les encanta el olor. Y aquí encuentran comida. Eso es tan bobo. Sube la respuesta, Tabs. Así es, señor Blippi. Para mí el camión de la basura es un restaurante de todo lo que puedas comer 24/7. ¡Woohoo! ¡Eso, Horace! ¡Gracias! ¡Adiós, Blippi! ¡Wow! ¡Wow! ¡Vaya, Tabs! Ese castillo inflable está fuera de este mundo. Me pregunto, ¿cómo sería rebotar en la luna? ¡Buena idea, Tabs! Podemos ir a la luna y averiguarlo. Voy a necesitar un cohete, un brazo excavador y patas de rana. Jets, brazo excavador, patas de rana, confirmados. Muy bien, vayamos a explorar. El Blippi móvil está listo para ir a la aventura. ¡Y ahí está la luna! ¡Sí! Bueno, es hora de aterrizar. Oye, eso hace cosquillas. ¿Quién eres tú? Mi nombre es Looney, la roca lunar, y yo soy una roca. Hola, Looney. Yo soy Blippi y ella es Tabs. Estamos aquí para averiguar cómo se siente saltar en la luna. Ni siquiera yo que soy una roca lo he intentado, pero déjame ver si puedo. Solo... ¡levántame! ¡De acuerdo! ¡Entonces saltemos! ¡Ya! ¡Aquí soy tan ligera como una pluma! Nunca pensé que podría tener tanta diversión. ¡Woohoo! ¡Es asombroso que nos quedemos arriba tanto tiempo! ¿Por qué toma tanto tiempo flotar hacia abajo? Es debido a la gravedad. Es la fuerza invisible que mantiene tus botas lunares en el suelo. Pone las cosas abajo. Pero hay mucha menos gravedad alrededor de la luna que en la Tierra, porque la luna es mucho más pequeña. Es por eso que flotamos por tanto tiempo. Tengo la respuesta a mi pregunta. ¿Cómo sería rebotar en la luna? Es muy divertido y los saltos son muy grandes porque hay menos gravedad en la luna de la que hay en la Tierra. Sube la respuesta, Tabs. Sentimos que estamos flotando, pero la gravedad nos está jalando poco a poco. ¡Ya! Gracias por el mejor momento que yo, Looney la roca lunar, he tenido en la vida. ¡Adiós, Looney! ¡Sigue saltando, Blippi! ¡Wow! La lluvia acabará pronto, Tabs. ¡Asombroso! Ya acabé de pintar mi pintura divertida. ¿Puedes adivinar lo que es? ¡Vaya, Tabs! ¡Eso es correcto! Es un pingüino sosteniendo una taza de té mientras patina a través de la selva. ¿Cuántos colores? ¡Oh! ¡Wow! ¡Un arco iris! ¡Son demasiados colores! Me pregunto, ¿cómo será que el arco iris obtiene sus colores? ¡Grandiosa idea, Tabs! Podemos volar a preguntarle al arco iris la respuesta. Pero primero necesitaré poner alas.
Alas confirmadas. ¡Vayamos a explorar! ¡Activar Estación Blippi! El Blippi móvil está listo para la aventura. Vayamos a averiguar cómo es que un arco iris obtiene sus colores. Chicos y chicas, su atención por favor. El gran y azul cielo se enorgullece de presentarles al más grande influencer de la naturaleza, Arco el Arco Iris. ¡Guau! ¡Hola! Yo soy Blippi. Soy un gran fanático tuyo, Arco. Conozco todos tus colores. Gracias, muchas gracias. Estoy muy orgulloso de mis colores. Te los mostraré uno por uno. ¿Cómo estás? Rojo, anaranjado, amarillo, verde, azul, índigo, violeta. ¡Asombroso trabajo, Blippi! ¿Sabes? Hoy es un día importante. Haremos un impresionante arco iris doble. ¡Ah! Tú debes ser parte de mi presentación. ¿En serio? Sería un honor, pero no sé cómo es que obtienes todos tus colores. ¿Podrías mostrarme? ¡Por supuesto! ¡Súper fanático, Blippi! Primero, observemos esta esponjosa nube llamada nube cumulosa. Ah, parece que acaba de llover mucho. ¡Eso es perfecto! Significa que hay muchas gotas de agua en el aire. ¡Vaya! Esta nube tiene muchas gotas de agua pequeñas. ¡Hashtag es cierto! Bien, siguiente paso. Posicionaremos la nube para que la luz del sol brille a través de las pequeñas gotas de agua, así. Ahora, cuando la luz atraviesa el agua, se dobla o refracta y separa la luz en todos los colores del arco iris. ¡Voilá! ¡Eso es asombroso! Creo que ya tengo la respuesta a mi pregunta. ¿Cómo es que un arco iris obtiene todos esos diferentes colores? Es cuando la luz del sol brilla a través del agua, dobla la luz y la separa en todos los colores del arco iris. ¡Sube la respuesta, Tabs! A 5, 6, 7, 8. ¡Wow! No se te olvide darle me gusta y suscribirte. ¿Cómo estás? Bueno, nos vemos luego, Blippi. ¡Wow! ¡Dunas de arena rebotantes! ¡Y cada vez rebotan más! ¡Wow! ¡Qué castillo de arena tan asombroso! ¡Viene una ola! ¡Ay, no! Parece que ese castillo no era contrincante para esa ola. Me pregunto, ¿podré construir un castillo de arena que no sea arrastrado por la marea? Sí, tienes razón, Tabs. Solo hay una forma de averiguarlo. Necesito construir mi propio castillo de arena. Voy a necesitar el brazo excavadora y las piernas de araña. Brazo excavadora, piernas de araña, confirmados. Activar estación Blippi. El Blippi móvil está listo para la acción. Vayamos a construir un castillo de arena que no sea arrastrado por la marea. Ahora necesitamos hacernos del mismo tamaño que el castillo de arena. ¡Hora de encogerse! Siente esa brisa fresca del océano, Tabs. ¡Wow! ¡Hola! Soy Cangri, el cangrejo. Es un placer conocerlos. Cielos, no conozco mi propia fuerza. Hola, Cangri. Yo soy Blippi y este es mi Blippi móvil. Me encanta. Entonces, ¿están en un divertido paseo? En realidad, Cangri, estoy aquí porque quiero saber si puedo construir un castillo de arena que no sea arrastrado por la marea. Viniste al cangrejo correcto. Soy un planeador, soy un excavador y un constructor. ¿Puedo ayudarte, Blippi? ¡Genial! Bien, lo primero que debemos hacer es construir un foso. Esa es una palabra elegante para decir hoyo. Verás, el agua va en el hoyo y no arrastra lo que hay detrás de él. Entonces, cabemos, así, sí, cabemos. ¡Vaya! ¡Qué buen hoyo! Construyamos un castillo de arena. Tienes razón, Tabs. Necesitaremos una pala. ¡Terminado! ¡Éxito! ¡Ya lo construiste, Cangri! Y nuestro foso es perfecto. El foso es el hoyo que cavamos alrededor del castillo. ¡Gran foso! Y el mejor castillo de arena de todos. ¡Viene una ola! ¡El foso funcionó, Cangri! Eso significa que tengo la respuesta a mi pregunta. ¿Puedo construir un castillo de arena que no sea arrastrado por la marea? ¡Sí puedo! Solo debo hacer un hoyo alrededor para que atrape el agua. ¡Sube la respuesta, Tabs!
¡Gracias, Cangri! ¡Nos vemos luego, Blippi! ¡Sigue cavando!